Национ телеуынад информацион службӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Парламенты советы ӕрныхас кодтой ног хъӕппӕрисыл астӕуккаг профессионалон ӕмӕ колледжты кълӕсты разамонджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ райдайдзысты социалон фиддонтӕ дӕттын. Сӕ ахуыр куыд нӕ фехӕла, афтӕ. Фарон ноябры коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый тыххӕй буар ӕмӕ венерологон низты республикон диспансеры куыст аивтой ӕмӕ дзы сарӕзтой инфекцион госпиталь. Ныр ӕй раздӕхтой ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Фидӕны уый уыдзӕн тынг тагъд рӕстӕг ӕмӕ мах хъуамӕ ӕртӕккӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ фӕсивӕд, бацӕттӕ кӕнӕм ног фӕлтӕртӕ, цӕмӕй ӕрмӕст пайдагӕнӕн ма зоной уыцы мигӕнӕнтӕй, нымӕцон мадзӕлттӕй, фӕлӕ сӕ бон уа уыдон аразын, архайын. Урочы темӕ ӕнӕшофыр транспортӕй куыд пайдагӕнӕн ис, уый. Урок цифры, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проект дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Ногӕй дзы цы базыдтой хистӕркъласонтӕ, уый радзурдзыстӕм. Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм фӕстаг минутты хабарӕй чысыл раздӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цауты регионалон разамынды пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Транскам байгом кодтой ӕххӕстӕй. Раздӕр ыл Буронӕй цӕгатаг кварталмӕ уадздзаг сӕхгӕнын бахъуыд, дурызгъӕлтытӕ дзы кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй. Ныр ӕй сӕрмагонд службӕтӕ асыгъдӕг кодтой. Фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы уӕддӕр Транскам бынтон ӕдас кӕй нӕма у. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй нӕхъуаджы фӕндагыл ма цӕуой. Муниципалитетты бӕрны цы куыстуӕттӕ сты, уыдоны электрон тыхы фиддонты лыстӕг ӕркӕсын. Ахӕм хӕс Битарты Вячеслав радта ӕххӕстгӕнӕг хицаудзинады минӕвӕрттӕн. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, стӕй дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ма радон хатт фӕсидт, цӕмӕй адӕмон хӕдзарады хӕстӕ электрон тыхӕн кӕной къаддӕр. Уыцы хӕстӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ӕххӕст кӕнынӕн дзырдтой ӕхсӕнадон цӕстдардыл дӕр. Суанг ма хъуамӕ фӕсивӕдмӕ дӕр уыцы хъуыддаджы фӕдзурой. Уӕдӕ территориалон ӕхсӕнадон хиуынаффӕйады кусӕндӕттӕн дӕр сӕ хъомыс рагӕй сбӕлвырд. Хорз дӕнцӕджытӕй Битарты Вячеслав бахӕс кодта пайда кӕнын. ТОСы это хорошее дело. Вот Моздоки работают, и эффект от них есть. Поэтому надо этот опыт распространять на все остальные города нашей республики, населенные пункты. Я прошу глав муниципалитетов этой работой заниматься тоже. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз видеобастдзинады фӕрцы ныхас кодта РФ районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Лӕгкуты Омаримӕ. Премьер фӕнысан кодта, районы социалон-экономикон къабаз кӕй рӕзы, уый. 2010 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ РФ район банымадтой хуыздӕр муниципалитетыл. Лӕгкуты Омар радзырдта, районы цы куыст цӕуы ӕмӕ йӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрд ис, уый тыххӕй. 2002 азы ахуырады нацпроекты фӕлгӕты районы байгом кодтой нымӕцон гуманитарон профильтӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Ӕхсӕз рӕвдауӕндоны кусын райдыдтой полилингвалон ахуырады бындурыл. Скъолаты райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн дӕттынц тӕвд хӕринаг. Быдыры Дӕргъӕвсы, Сечеры, Толдзгуны ӕмӕ Хӕзныдоны скъолаты хӕрӕндӕтты кусӕнгӕрзтӕ та ногтӕй раивтой. Сцалцӕг ма кодтой ӕмӕ рацарӕзтой фӕндӕгты 17 уадздзаджы. Фарон ноябры Ӕрӕфы район республикӕйы хицауадимӕ бафыста сӕрмагонд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ промышленность, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туристон къабазы рӕзтӕн хъуамӕ фӕзына ног фадӕттӕ. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕууӕлтӕ аразын хъӕуы республикӕйы иннӕ районты дӕр. Училищеты ӕмӕ колледжты кълӕсты разамонджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ райдайдзысты социалон фиддонтӕ уарын, ома разӕнгардгӕнӕн ӕфтиаг кӕй хонынц, уый. Йӕ бӕрц у 5000 сомы. Скъолаты кълӕсты разамонджытӕ сӕ исынц 2002 азы сентябрӕй нырмӕ. Цӕгат Ирыстоны парламентаритӕ рахӕцыдысты ацы сӕрмагонд закъоны проекты фарс. Ӕмӕ ныр фӕндзгай мин сомтӕ исын хъуамӕ райдайой училищеты ӕмӕ колледжты кълӕсты разамонджытӕ дӕр. Работа классных руководителей в образовательных организациях среднего профессионального образования аналогична работе классных руководителей в общеобразовательных организациях. В своем обращении парламентарий отмечает, что эта проблема отсутствия средств на указанную выплату является актуальной для всех субъектов Российской Федерации. Поэтому депутаты Законодательной Думы Хабаровского края Обратились к министру просвещения Российской Федерации Кравцову о рассмотрении возможности предоставления из федерального бюджета бюджетам субъектов Российской Федерации целевых межбюджетных трансфертов на обеспечение выплаты ежемесячного денежного вознаграждения за классное руководство в образовательных организациях среднего профессионального образования. Уыимӕ ма парламенты советы ӕрныхас кодтой ӕндӕр закъонадон хъӕппӕристыл дӕр. Зӕгъӕм, дзӕгъӕл куыйтӕй горӕты уынгтӕ асыгъдӕг кӕнынӕн цы мадзӕлттыл бакусын хъӕуы, ууыл. Ӕрӕджы сын Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой сӕрмагонд бынат. Депутаттӕ ма фӕндон бахастой ахӕм бынат Мӕздӕджы дӕр саразыны тыххӕй. Хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст сног кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур граждайнаг ӕхсӕнады рӕзты ӕмӕ адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг совет. Йӕ хыгъды ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон организациты минӕвӕрттӕ, юристтӕ, журналисттӕ. Советы уӕнгтӕ ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой ӕмгуыстады ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фарстатыл. Се ргом ма аздӕхтой коммуналон лӕггӕдты тыххӕй цӕрджыты хӕстӕм. Куыд сӕ ис аиуварс кӕнӕн, уыимӕ ма адӕмы бартӕ цы хуызы бахъахъхъӕд цӕуынц, уымӕ. Арӕх рауайы афтӕ ӕмӕ пайдагӕнӕг йӕ хӕсты тыххӕй нӕ фӕзоны, афтӕмӕй йын йӕ хъуыддаг тӕрхондонмӕ арвитынц. Уыцы фарстайыл кусдзысты. Уӕдӕ коммуналон лӕггӕдтӕ фидыныл чи не ххӕсы, уыдоны къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн снысан кӕндзысты сӕрмагонд кусӕг къорд. Тынг ахсджиаг хабар у, кӕй ӕрӕмбырд стӕм, уымӕн ӕмӕ тынг фӕстаг хатт ӕмбырдгонд кӕд ӕрцыди, уый адӕм хъуыды дӕр нал кӕнынц. Мӕ хъыгагӕн, ахӕм хабар ӕфхӕргӕ кӕны ӕхсӕнадон къордты куыст дӕр ӕмӕ граждайнаг ӕхсӕнадты чи архайынц, цӕмӕй адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны куысты чи кусынц, уыдонӕн сӕ куыстӕн къуылымпы йеддӕмӕ ницы уыдис. Ӕмӕ цӕмӕй баххуыс кӕнӕм адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныныл чи кусы, уыдонӕн истӕмӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, цӕмӕй сын ахӕм мадзал уа. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы бафыстой ӕмгуыстады бадзырд ӕхсӕнадон организацитимӕ. Цӕттӕ кӕндзысты Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды мадзӕлттӕ. Ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты 19 сентябры. Бадзырды фӕлгӕты сараздзысты консультацитӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм 8 февралы республикӕйы кусын райдыдта ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды штаб. Йӕ уӕнгтӕ сты ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты минӕвӕрттӕ, парламентмӕ бар чи нӕ дары, уыцы партиты, юристтӕ ӕмӕ медиакъабазы специалисттӕ. Нӕ куыстӕн йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ, стӕй ӕвзарӕн кампанимӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ арӕзт уой закъонмӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ сты дӕргъвӕтин, фыццаг хатт чи уыдзӕн цӕстдарӕг, уыдон цӕмӕй ӕххӕстӕй зонындзинӕдтӕ райсой. Программӕйыл бакуыстой Ассоциация независимый общественный мониторинг, зӕгъгӕ. Семӕ кусӕм ӕнгомӕй, стӕй Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕимӕ дӕр. Ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд бафыстой Цӕгат Ирыстоны нациты хъуыддӕгты министрад, паддзахадон университет ӕмӕ регионалон барадон ӕхсӕнадон организаци. Ныр иумӕйагӕй архайдзысты алыгъуызон ахсджиаг фарстатыл. Фыццаджыдӕр, сӕ фӕндтӕ баст уыдзысты рухстауӕн профилактикон куыстимӕ. Уый фӕрцы хъуамӕ фидар кӕной нациты хсӕн ахастытӕ, стӕй хъуамӕ бӕрзонддӕр кӕна адӕмы барадон культурӕ. Ӕмгуыстады фӕрцы ма тох кӕндзысты фӕсивӕды хсӕн радикализм, экстремизм ӕмӕ терроризм парахат кӕныны ныхмӕ. Проведение Алыхуызон конференцитӕ снысан кӕндзыстӕм, ахуырадон программӕты райрӕзтыл кусдзыстӕм, студенттимӕ уӕдӕ семинартӕ дӕр араздзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнӕндӕтты парахат кӕндзыстӕм буклеттӕ ӕмӕ баннертӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр дзырд радта, се ххуысы хай кӕй хӕсдзысты иумӕйаг фӕрнджын хъуыддагмӕ, уымӕй. Бацархайдзысты-иу конференцитӕ ӕмӕ семинартӕ аразынӕн бынат радих кӕнынӕн. Райдиан кълӕсты ахуырдзауты ахуыр кӕнынц фӕндагыл хи ӕдасӕй дарыныл. Парти Иугонд Уӕрӕсе республикӕйы скъолаты сарӕзта акци «Ӕрыгон фистӕгдзӕуӕг». Проекты сӕйраг нысӕнттӕй иу фӕндӕгтыл сывӕллӕтты травмӕтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Уый тыххӕй ахуырады министрад ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фыццаг къласы ахуырдзаутӕн аразы сӕрмагонд уроктӕ. Хъазты хуызы сын ӕмбарын кӕнынц фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады домӕнтӕ. Урокы фӕлгӕты ма сабиты бахастой фистӕгдзӕуджыты хыгъдмӕ. Ардбахӕрды фӕстӕ сын инспектортӕ балӕвар кодтой ӕрыгон фистӕгдзӕуӕджы ӕвдисӕндартӕ ӕмӕ рухс здахӕг нысӕнттӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтты фӕнысан кодтой фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ. Акци ӕрыгон фистӕгдзӕуӕг ӕххӕст кӕнынц партийы проект «Ӕдас фӕндӕгты» фӕлгӕты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ цӕст дарынц республикӕйы скъолаты тӕвд хӕринаг сабитӕн куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ. Абон федтой Майрӕмададжы, Дзуарыхъӕу ӕмӕ Хӕтӕлдоны скъолаты. Эксперттӕ ӕркастысты санитарон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц скъолаты хӕрӕндӕтты, уымӕ. Тӕвд-сихортӕ цӕттӕ кӕнынц райдиан кълӕсты сабитӕн, хӕрынц лӕвар. Меню арӕзт у 10 бонмӕ. Цӕмӕй хорз фенынц сабиты, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Менюйы хыгъды абон ис дзул, нӕлхӕ, картофы ссӕст, кӕсаг ӕмӕ цай лимонимӕ. Иу порцийы картофы ссӕсты уӕз хъуамӕ уа 150 граммы, кӕсаг та 80 граммы. Эксперттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр. Хъӕндзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Майрӕмададжы скъолайы сихор ӕмбӕлы 45 скъоладзауӕн, уыимӕ ма ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕн дӕр. Хӕрӕндоны куыстмӕ фарстатӕ нӕ разынд. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр ифтонггонд у. Хъӕуы ма сӕ ӕрмӕст иу уазалгӕнӕн. Кусгӕ та дзы кӕны ӕрмӕст иу адӕймаг. Уый эксперттӕ фӕнысан кодтой аиуварсгӕнинаг фарстаты хыгъды. Цӕмӕй кусӕм абонмӕ, куыд ӕмбӕлы, ахӕм хӕринаг цӕттӕ кӕнӕм, уыцы домӕнтӕм, абоны домӕнтӕн дзуапп дӕттӕм, уыдоны фӕрӕзтӕ нӕм иууылдӕр сты. Архайӕм, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хъуаг стӕм, цӕмӕй нын капиталон ӕгъдауӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа хӕрӕндон йӕхӕдӕг. Дарддӕр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Дзуарыхъӕуы скъола. Ахуыргӕнӕндоны сихор ӕмбӕлы 44 скъоладзауӕн. Ам дӕр эксперттӕ ӕркастысты куысты бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ фӕткмӕ. Фиппаинӕгтӕ сӕм нӕ разынд. Алцыдӕр хӕрӕндоны у фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕнӕ иу къуылымпыдзинадӕй. Рейды архайджытӕ федтой Хӕтӕлдоны скъола дӕр. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ дӕ хӕринаг? Адджын у? Бафсӕдыс? Ӕрвылбон ацы скъолайы сихор хӕрынц 49 скъоладзауы. Хӕрӕндон гыццыл кӕй у, уый тыххӕй сихоры хӕрд цӕуы дыууӕ фӕлтӕрӕй. Фыццаг уал фыццӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ, уый фӕстӕ та иннӕ кълӕстӕ. Сывӕллӕттӕ хӕринагадӕй сты разы. Дзӕбӕх у кӕсагмӕ пюре. Ӕмӕ ма ноджыдӕр цытӕ фӕхӕрут? Пюре сосискӕимӕ, ӕмӕ ма ноджы истытӕ. Ма уарзыс ам цы хӕринӕгтӕ кӕнынц, уыдон? Махӕй алы хатт дӕр бахӕрын. Ныртӕккӕ скъолаты тӕвдхӕринаг куыд дӕттынц, уый бӕрӕг кӕнынмӕ нысан кӕнынц сӕрмагонд къамистӕ. Ӕппыныдзух зилынц нӕ республикӕйы ӕппӕт горӕтты ӕмӕ хъӕуты скъолатыл. Фӕлӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Галиты Клим куыд загъта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы уӕлдай цӕстдард нӕ бахъыгдардзӕн. Адӕмӕй куы зоной, цыфӕнды афон дӕр эксперттӕ бӕрӕггӕнӕг ӕрбацӕудзысты, уӕд сӕ куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ уӕлдай лӕмбынӕг уыдзысты. Алагиры районы уый федтам ӕмӕ ныййарджыты дӕр уыцы куыстмӕ бафтыдтой, ныййарджытӕ дӕр ӕрбацӕуынц хӕрӕн бынӕттӕм, сӕхӕдӕг дӕр фенынц. Ацы куыст кӕнын хъӕуы бонӕй-бонмӕ, уый тыххӕн ӕмӕ хӕринаджы хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ иу бон уыдзӕн хорз, иннӕ бон ӕвзӕр, ӕмӕ хъуамӕ афтӕ ма уа, хъуамӕ алы бон дӕр уа хорз. Ӕмӕ цӕмӕй зоной, цыфӕнды бон дӕр дӕм ӕрбацӕудзысты ӕмӕ фендзысты, куыд кӕныс хӕринаг, уӕд адӕймаг хъӕддыхдӕр у. Галиты Клим ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ног ахуыры азмӕ менюмӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ, баххӕст ӕй кӕндзысты ног хӕринӕгтӕй скъоладзауты ӕмӕ сӕ ныййарджыты фӕндмӕ гӕсгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Урок цифры, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проект дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Абон нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан уый тыххӕй ацыд Октябрьскӕмӕ. Хистӕркъласонтӕн амыдта, ӕнӕшофыр транспортӕй куыд пайдагӕнӕн ис, уый. Йӕ сӕрмагонд урочы темӕ уыимӕ баст уыд. Пелиты Сабинӕ дӕр ӕм байхъуыста. Ног технологитӕй рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ пайда кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Зӕгъӕм, ӕнӕшофырӕй чи кусы, ахӕм хӕдтулгӕтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнынц дунейы алы кӕрӕтты. Цы хъыгдары ӕмӕ сӕ Ирыстоны дӕр спайда кӕной? Ӕнӕмӕнг кӕй фӕзындзысты, ууыл комитеты зӕрдӕ дарынц. Ирыстоны фӕзындзысты ӕви нӕ, ӕнӕмӕнг фӕзындзысты. Фидӕны уый уыдзӕн тынг тагъд рӕстӕг ӕмӕ мах хъуамӕ ӕртӕккӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ фӕсивӕд, бацӕттӕ кӕнӕм ног фӕлтӕртӕ, цӕмӕй ӕрмӕст пайдагӕнӕн ма зоной уыцы мигӕнӕнтӕй, нымӕцон мадзӕлттӕй, фӕлӕ сӕ бон уа уыдон аразын, архайын ӕмӕ куыд программисттӕ, куыд инженертӕ, афтӕ сӕ хъару, сӕ тых, сӕ зонд дӕттын технологитӕн парахатдзинадыл ӕмӕ уыцы парахатӕй та, уыцы бӕркадӕй та хъуамӕ мах ӕнӕмӕнг адджынӕн пайда кӕнӕм. Скъоладзаутимӕ фембӕлд ацыд диалоджы хуызы. Ӕрныхас кодтой социалон хызӕгты хъомысыл. Фӕсивӕд бафӕрсынӕй фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Фылдӕр сӕ цымыдис кодта спорт, зӕгъӕм, киберспорты райрӕзт. Максим Сюхин ӕм йе ргом аздӕхта. Фӕнды йӕ стыр ӕнтыстытӕ равдисын ацы къабазы. Киберспорт. Киберспорт ныр у официалон спорты хуыз. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фондз азы кусын компьютеримӕ. Мӕ зӕрдӕ дзы канд хъазын нӕ, фӕлӕ ма ӕхца бакусын дӕр ис. Видеохъӕзттӕ вӕййынц тынг цымыдисаг, сӕрмагондӕй кӕсын ӕндӕр къордты архайдмӕ. Ис ахӕм хъазт Counter-Strike, зӕгъгӕ, уыдонмӕ мӕ цӕст дарын. Мӕн дӕр дзы фӕнды архайын ӕмӕ ацы къабазы рӕзын. Сӕлбиты Алан ма скъоладзаутӕн радзырдта интернеты тыгъдады ӕдасдзинад ӕмӕ хи информаци хъахъхъӕныны мадзӕлтты тыххӕй. Йӕ ныхасы сӕр уыдис нырыккон технологитӕй пайда кӕныны ӕдасдзинад дӕр. Комитеты разамонӕг фӕнысан кодта, нымӕцон технологитӕм кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмхиц уа. Ног фӕлтӕртӕ хъуамӕ ӕмхиц уой ног технологитӕм ӕмӕ ног фӕлтӕртӕ кӕной афтӕ, цӕмӕй уӕзданӕй, ӕгъдауджынӕй куыд ӕмбӕла, афтӕмӕй, фӕлӕ махӕн сӕ разӕй чи уыцы фӕлтӕртӕн зонд амоной ӕмӕ нын ӕвдисӕн уой, куыд архайынц, куыд пайда кӕнынц ӕмӕ куыд ахадындзинад хӕссынц ног технологитӕ не рвылбон царды. Ног технологитӕ нырыккон царды ӕнцондӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕй кӕнынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ног дӕсныйӕдты ӕхсӕнады ӕнӕмӕнг фӕзындзӕн. Нымӕцон уроктӕ уымӕн хорз ахъаз сты. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн абоны царды сыфтӕ фӕлдахынӕн ӕххуыс сты, ӕмӕ сӕ уымӕ хъӕуы разӕнгард кӕнын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕдӕрмӕгимӕ кусынмӕ бӕллынц ӕртыккӕгӕм училищейы студенттӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ахуыргӕнӕндоны цалцӕггӕнӕн куысты кӕронмӕ. Уӕд райдайдзысты практикӕйы хуызы зонындзинӕдтӕ исын. Студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц аразджыты фарсмӕ балӕууыныл. Ивынц рудзгуытӕ, дуӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ӕртыккӕгӕм профессионалон училищейы хъӕдырмӕджы куыст кӕныны цехы архайд сног ис. Ныртӕккӕ дзы нӕй нӕ хъӕдырмӕджы тӕф, нӕ кусӕнгӕрзты уынӕр, фӕлӕ фидӕны ам куыстытӕ уыдзысты сӕ тӕмӕны. Апрелы цех скусдзӕн йӕ тыхӕмбӕрц. Ӕрмадз бирӕ рӕстӕг нӕ куыста, уыд цалцӕггӕнинаг, фӕлӕ сӕм фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Фарон республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ, хӕххон паддзахадон техникум ӕмӕ ӕртыккӕгӕм профессионалон училище баиу кӕнын. Декабры райдыдтой ахуыргӕнӕндӕтты рацарӕзт ӕмӕ ныр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты сӕ документты хабӕрттӕ дӕр. Фыццаджыдӕр сӕ бафӕндыд хъӕдырмӕджы куыст кӕныны цех сног кӕнын. Это главный момент на сегодняшний Нӕ сӕйраг хъуыддаг ныртӕккӕ ацы цехы куыст сног кӕнын. Ам нын баивдзысты рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, электрон тыхы телтӕ дӕр сног кӕндзысты. Куыстытӕ кӕнынц техникумы студенттӕ сӕхӕдӕг. Сӕ кондады руаджы техникумы бюджетмӕ не вналынц, фӕлӕ цехы архайд цы фӕрӕзтӕ дӕтты, уымӕй архайынц. Уыимӕ ма ахсджиаг у, студенттӕ сӕхӕдӕг кӕй кусдзысты, уый дӕр. Кусӕнгӕрзты техникон уавӕрмӕ дӕр сӕ цӕст дардзысты студенттӕ, ӕххуыс та сын кӕндзысты фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм хорз кӕсы хъӕдырмӕгимӕ кусын. Уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд райдайдзысты ног уавӕрты архайын. Раньше было, ну, как сказать... Раздӕр нын кусынӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕ уыд. Ныр нӕм фылдӕр кусӕнгӕрзтӕ куы фӕзына, уӕд нӕ архайд дӕр фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ фенцондӕр уыдзӕн. Ӕртыккӕгӕм училищейы ис автомобилон ӕрмадзтӕ дӕр аст бынаты. Уыимӕ ма хъӕдырмӕджы куысты ӕмӕ слесырты цехтӕ. Ныртӕккӕ нӕ кусынц, фӕлӕ сын сӕ архайд сног кӕныны фӕнд кӕнынц. Училищейы ныридӕгӕн ис 211 студенты, уый тынг чысыл у. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны кӕй баиу сты, уый руаджы кӕд бантысид фылдӕр абитуриентты сразӕнгард кӕнын, сӕ зӕрдӕ дарынц училищейы разамынд. Гукаты Ирина, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн лӕггад кӕнын райдыдта Мыртазты Мӕдинӕ. Нудӕсаздзыд чызг кусы Заманхъулы астӕуккаг скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Алы урочы дӕр цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ, алы скъоладзаумӕ дӕр лӕмбынӕг цӕстдард. Уыцы миниуджытӕм гӕсгӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг йӕ куыст ӕрвылбон аразы. Зонындзинӕдты рухс фӕндаг амоныныл чи ныллӕуыд, уыимӕ фембӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Зонындзинӕдты бӕстӕмӕ сывӕллӕттимӕ балцы кӕй цӕудзӕн, уый Мыртазты Мӕдинӕ зыдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Фӕндыд ӕй ахуыргӕнӕг суӕвын. Йӕ нысанмӕ цыд хъӕддых къахдзӕфтӕй. Фыццаг хатт сывӕллӕтты размӕ куы рлӕууыди, уӕд ӕй зӕрдӕйӕ банкъардта, ацы фӕндагӕй йын фездӕхӕн кӕй нал и, уый. Фыццаг бон сывӕллӕтты хсӕнмӕ куы рбацыдтӕн, се хсӕн куы рлӕууыдтӕн, уӕд мӕм цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ, ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ мӕм уыд. Ахуыргӕнӕджы дӕсниад гыццылӕй цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, стӕй хъазгӕ дӕр-иу кодтон ахӕм хъӕзтытӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг уыдтӕн, цӕгыл мын скъоладзаутӕ мӕ хъазӕнтӕ уыдысты. Мадинӕйыл цӕуы 19 азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты студенткӕ у. Кӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ацы аз фӕуыдзӕн каст, уӕддӕр кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Йӕхи сабитӕм ӕнгомдӕр ӕрбалвӕста ӕртыккӕгӕм курсы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕхӕдӕг дӕр ацы скъолайы рауагъдон у. Бӕрӕг уыди, рагӕй дӕр йӕ дӕсныйадыл куы фӕхӕст уа, уӕд дзы рауайдзӕнис хӕйттӕй мӕнӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг ӕрыгон уӕвгӕйӕ, бӕрӕг ыл у, йӕ зонындзинӕдтӕм куыд тырны, уый, йӕ урочыты куыд пайда кӕны нырыккон методикӕтӕй, архайы алыхуызон цӕстуынгӕрмӕджытӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр цымыдисдзинад гуырын кӕны йӕ урочыты. Нӕ кусӕнуӕттӕ бынӕттӕ сты фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕмӕ йӕ уынын, куыд зӕрдиагӕй кусы сывӕллӕттимӕ, уый. Мадинӕ сывӕллӕттимӕ ӕцӕгӕйдӕр кусы зӕрдиагӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрвылбон фӕскуыст сӕхимӕ куы рбацӕуы, уӕд райдайы хъуыды кӕнын, райсом ахуырдзауты цӕмӕй сцымыдис кӕндзӕн, ууыл. Фӕндаг та зоны алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр. Сывӕллӕттимӕ куы сӕ уарзай сывӕллӕтты, уӕд ӕнцон у семӕ кусын. Куы сӕ ӕмбарай, уыдон дӕ куы ӕмбарой, уӕд семӕ ӕнцон у кусын. Мӕ хӕдзармӕ дӕр куы рбацӕуын, уӕддӕр фӕхъуыды кӕнын, мӕ райсомы сын цы урок радтон, куыд сын ӕй бацамонон, хуыздӕр цӕмӕй хуыздӕр бамбарой. Цымыдис нын уыди, цыма сывӕллӕттимӕ йӕ уарзт ӕмзӕрдион у. Фӕсурок цалынмӕ ахуыргӕнӕг къласы нӕ уыди, уӕдмӕ сӕ бафарстам сӕ ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Нӕ ныхас рауади ӕргом. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сын раздӕр ӕндӕр ахуыргӕнӕг уыд. Куы базыдтой, ног сӕм ӕрбацӕудзӕн, уӕд сӕ фыццаг тас бацыд. Нӕ ахуыргӕнӕг алчидӕр нӕ уарзы, алцыдӕр иумӕ фӕкӕнӕм, хъӕртӕ-ну нӕ фӕкӕны. Мадина Муратовна у рӕсугъд ӕмӕ зондджын, йӕ урочыты дӕр нын бирӕ цыдӕртӕ нын бацамыдта. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг нырма йӕ профессионалон рӕзты гуырӕнтыл ис. Дарддӕр дӕр ӕй фӕнды йӕ райгуырӕн скъолайы кусын. Зоны йӕ, ацы фӕндагыл цӕуын ӕнцон нӕ уыдзӕн. Зӕрдӕ дары, сабиты зонындзинӕдты бӕстӕмӕ хонынмӕ йӕм хъару кӕй разындзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъодзаты Ӕхсары чиныг «Поэты мӕсыгӕн» абон уыд презентаци, сарӕзтой йӕ фысджыты цӕдисы. Автор дзы равдыста Токаты Алиханы цард ӕмӕ йе сфӕлдыстадон фӕндаг. Токаты Алихан хӕрзӕрыгонӕй 27 аздзыдӕй амард уӕззау низӕй, тифӕй. Ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ныууагъта бирӕ сфӕлдыстадон бынтӕ. Литературӕйы къӕбицмӕ бирӕ хуынтӕ бахаста, ӕмдзӕвгӕтӕ, сонеттӕ, уацмыстӕ. Зыдта адӕмы цин, адӕмы рыст. Чиныджы тираж у 500 экземпляры. Презентацийы ма Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕ радзырдтой Токаты Алиханы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Токаты Алиханы уацмыстӕ мӕнӕ ирмӕ къухы ис уыцы чиныг, ӕмӕ йӕ уый 1973 азы ӕрцыди уагъд. Ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодта Хъодзаты Ӕхсар. Йе уӕддӕр Хъодзаты Ӕхсар стыр куыст бакодта, фембырд кодта Алиханы ӕмдзӕвгӕтӕ, йе сфӕлдыстад, йӕ писмотӕ, йӕ фыстӕджытӕ кӕй зыдта, уыдоны фӕфарста ӕмӕ сӕ афтӕ халгай фембырд кодта ӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста, цӕмӕй Токаты Алиханы сфӕлдыстад цӕра, зоной адӕм, адӕммӕ хъуса. Ӕхсар бирӕ лӕггад фӕкодта, стӕй йын ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр арфӕйы ныхас зӕгъӕн ис, мӕнӕ Фыдыбӕстӕ Стыр хӕсты ирон адӕмӕй ӕргом поэттӕ, ӕргом фыстӕй чи бабын, уыдон тыххӕй. Уыдон тыххӕй бирӕ бафыдӕбон кодта, бирӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, бирӕ хӕдзӕрттыл фӕзылди, уыдоны бинонтыл, сӕ ныййарджытыл, се фсымӕртыл ӕмӕ скодта хорз чиныг хорзӕй баззайзӕгӕ. Уыцы ныхӕстӕ хорзӕй баззайы ирзӕгӕ, уыдон сты нӕ поэтты, не ргон поэтты курдиатджындӕртӕ иу Калоты Хазбийы ныхӕстӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штоф ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.